Di anakta kongka anak dara, tapodangi makkeda aja mo masela di balancana, tapi maharnya itu emas. Iya ko makkeda satu setel, makkeda 20 garang, kan 20 juta. Kan begitu, 30 garang, 30 juta. Itu dinilai dengan mahal. Iya. Dipakalebbi istilahnya. Tennia itu dibalancai ko meki pakalebbi te bukan, tapi mahar. Karena itulah dinilai anak kita. Iya. Nah, makkiro. Ini yang penting saya sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel La Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar supaya beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, keberkahan dalam ilmunya, dan semoga kita semua yang menyaksikan video tersebut mendapat keberkahan dari apa yang beliau sampaikan. Amin ya rabbal alamin. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum kita menyaksikan video ini, saya menghimbau kepada teman-teman semua agar kiranya teman-teman menyaksikan video ini sampai akhir, agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, alangkah baiknya kita melantunkan zikir dan salawat di dalam hati, agar apa yang kita lakukan hari ini, insya Allah mendapat keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjutkan pengajian atau tausiah, saya mengajak kepada seluruh jamaah, mari kita sejenak membacakan suratul Fatihah yang membangun masjid. Ya, dikhususkan, mudah-mudahan menjadi asbab kesembuhan Bapak Haji Rasak selaku pendiri masjid ini, karena beliau sementara sakit. Jadi, mudah-mudahan asbab suratul Fatihah menjadi syifa untuk beliau. Ila hazihi niyah wa kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila Bapak Haji Turasak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan barakka'na suratul Fatihah ta na engka dimancaji leteang asbab kesembuhan lao ri alena orang tua kita, Bapak Haji Abdul Razak. Iya. Untuk pengajiatta malam hari ini, saya ingin sedikit menyampaikan berkaitan masalah pendidikan anak. Nasaba iyako icukuki dua tellu penjelasanna tau panritata, baik itu berdasarkan hadis-hadis Nabi dan juga sekalian amaliyah-amaliyah para ulama yang dikategorikan sebagai doa, maka engka dua tellu aga-aga parellu wappallebbangeng berkaitan dengan anak-anak kita. Sebab sitongenna engka haddese'na Nabitta makkeda, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Jadi, pakkiada memengngi anakmu riolo temmu jajianna. Istilahnya, bagaimana anak-anak itu sebelum kita lahirkan, depa nijajiang, depa nitampu, nipakkiada memang. Magai, sebenarnya hadis ini maknanya luas. Iya ko nabahasi tau panritata, engka makkada sitongenna iyatu kesalahan yarega dosa napigau e tau matoae, itu berpengaruh ke anak. Jadi, iya ko engka tau matoa, istilahnya orang tua, memang maladda atassalanna untuk pelanggaranna ku ilalenna agamae, itu sampai anak-anaknya terpengaruh. Iya. Jadi, aja takkada dega pengaruhna dosana tau matoa lokko wijanna, justru ada. Maega aga-aga ku ilalenna agama itu, Pak Bu, diatur memang. Termasuk sitongenna ko to melo mala dasar, iyatu tau siala massappo sisengnge. Sebenarnya itu dilarang dalam agama. Iya. Jadi sitongenna iyatu siala massappo sisengnge demi naharang, tidak sampai keharaman. Nasaba engka siddi haddese'na Nabitta, makkeda engka sahaba'na lao makkutana ko Nabitta berkaitan dengan pernikahan. Tapi ero nakkutanangnge ko Nabitta, napodammi makkeda, "Saya mau menikah beberapa hari yang akan datang." Nillaui Nabitta wettunna. Tapi ternyata namakkutana Nabitta, "Siapa yang kau akan peristri?" Makkedai, "Sappisekku, sepupu satu kali." Aga naseng Nabitta, "Seandainya engkau belum mengkhitbah, bikenne depa mupura lettu," kaidi ko makkedaki mengkhitbah berarti lettu to. "Bikenne depa mupura lettu, pajaneng usuroko sappa makkunrai leangnge, aja na iyaro mupubaine." Nah, ini penting saya sampaikan. Jadi larangannya itu bukan larangan haram. De naharang. Jaji aja takkada iya ko engka tau botting massappo siseng harang, de. Makkadami Nabitta, bikene depa mupura lettu usuroko sappa makkunrai leangnge. Untuk tidak menikahi sepupu satu kali. Nah, iya, makkiro. Jadi larangan itu bukan secara mutlak, tapi iya ko weddingi, makkeda bahasana tau panrita koro penjelasanna ro memahami hadis itu, makkada salama engka mopa tau wedding mupubaine tennia sappisemmu. Iyanaro sappani leangnge. Tapi iya ko pajana dena gaga, dena marigaga. Ka makkiro. Jadi sebenarnya kenapa? Karena itu nanti akan juga berpengaruh ke keturunan. Iya. Engka pengaruhna, karena sebenarnya itu sappo sisengnge masih gennya itu dekat. Iya. Dan itu akan melahirkan anak-anak yang lemah. Baik itu lemah fisik maupun lemah EQ, jadi kecerdasan. Dan nanti dikhawatirkan, karena memang Nabi tepasangi, karena saya khawatirkan untuk anak-anakmu kelak, itu keturunanmu. Jadi upasang ya, jadi aja takkeda, "Wah, masapu sisangapo kaya." Tidak, ini bukan keharaman. Jadi untuk anak-anakta, siapa tahu misalnya meki mappabotting maga, sedapat mungkin menghindari. Engka memang to bahayana ga. Iya ko takko massarangngi anana'e, sisalai te ko sappo siseng itu fatal. Nasaba massilessureng mopi tomatoanna. Kan itu. Kan masih saudara, iya natakko massara de gaga, sisalai massilessureng. Nah, itu. Jadi sebaiknya sebenarnya ko meloki menikah, cari yang jauh supaya menambah keluarga. Iya. Makkiro. Jadi itu penting saya sampaikan. Tapi di pura botting de to. Itu. Anak-anakta ni istilahnya keluarga. Saya ingatkan itu. Jadi sekali upakkolingi pemeng, aja tasalah paham makkeda harang de. Nasedapat mungkin mi menghindari. Iya, makkiro untuk pernikahan sepupu satu kali. Kemudian, iyaro ko ilalenna agamae, Pak Bu, namotu okko pernikahangnge, sitongenna kan nasuro memettokki agamata itu mappitte. Jadi, iyatu parentana agamae nasuroki, tapi yang paling pokok itu dalam agama, sitongenna fagafar bisa tiddit, pilih karena agama. Nasaba magai, iya ko makanjai teppe'na tauwe, detu nakkita waramparang. Iya, de nakkita waramparang ko makanja. Walaupun itu menjadi, istilahnya menjadi salah satu ukuran. Iya, nasaba iya waramparangnge nasaba penting memang, tapi tennia iyaro mancaji tujuan, tennia. Nasaba harta itu semua orang yang dilahirkan itu pasti engka dalle'na. Makanya tu ampai engka tau tu tau salah-salah pendapatna makkeda dini pabbotting apa dega jamanna. Tidak. Justru kalau perintah agama nikahkan baru Allah memberikan rezeki. Iya. Jaji aja tamasela makkeda aga naji enongengi pabbotting na de pajega jamanna manessa. Tidak. Justru nikahkan dia, nanti Allah yang menjamin rezekinya. Aja tamasela. Nasaba engka memang to tu dalle napaturu Puang Allah Ta'ala purapi botting tauwe nappa yaleng. Iyaro tau de nabotting de niyaleng dallena iyaro. Jaji engka tu rezeki okko pura mettopi botting tauwe nappa yaleng. Ada rezeki itu nanti sudah menikah baru dikasih. Karena Allah menjanjikan orang yang sudah menikah, dia akan memberikan rezeki. Jaji engka tu dalle, sitongenna itaroangemmi, depa nialengi, nasaba depa to botting. Ah, purapi botting matu, nappa napaturungengi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka sahabat, walaupun ini tidak kuat dalilnya, sampai hari ini saya masih perdebatkan, tapi ada ulama yang pakai. Istilahnya engka memahami itu hadis dan mengatakan itu qaulun ulama. Maka engka salah siddina sahabatna Nabitta mengeluh. Nasaba istilahnya marejjingi dalle'na, marejjing susah rezekinya, sehingga dia menikah. Pura botting engka anakna marejjing mopi, suroi botting okko Nabitta. Itu ada yang mengatakan hadis yang mengatakan qaulun ulama. Jadi kalau hadis ada yang mengatakan itu hadis lemah. Makkeda akkatellu mani botting nappa malomo dalle'na, tapi de usuroki a. Makkeda ma ya, artinya itu diambil dasar, nalai dasar tau panrita makkeda, iyaro appabottingeng engka memang to dalle khusus sitarongeng. Iya. Iyanatu ampai upasangi ko engka wija-wijatta, aja takkeda engka pajamanna nappa ipabotting, jangan. Nikahkan supaya Allah memberikan rezeki. Pasti engka lalenna tu. Nah, itu jangan khawatir. Aja tamitau. Cuma memang makkokkoe matanre modala'na. Karena di kita di Bugis itu, tania je di menre nama agana sana, tania mahar nama soli di balancana mi. Iya, karena mahar itu agak murah kalau kita. Biasa seperangkat alat sholat. Pak, itu ko siddi pakaian sempajang berarti ko makkedami satu setel pakaian sholat ya, de nadapi 1 juta, palingan 500 mi sebbu itu. Paling tanting gila 1 juta. Salisapa, lollong, anu, sujadang aga ko 1 juta itu. Ya mitu ellinna makkunrai. Iya ko nalettoni ciccing, ya, iya tona tu tambahanna. Ciccing 3 garang, berarti 4 mi juta ellinna makkunraie. Iya mi atu dimmenre na makaega. Gitu. Apa, maega ladde embel-embelna. Padahal sebenarnya yang wajib itu mahar. Namo dega dibalanca, ka passidekka mi atu dibalanca. Makanya ko engka tau memang pabbotting, yang pertama dibicarakan itu bukan uang naik, maharna memang to. Apa iyaro wajib, imonri pi atu dibalanca. Iya ko meloki malai paling tinggi itu sebenarnya mahar. Iya makanja ko pede mariasa i maharna nappa dibalancana cedde. Ko meloki mala dasar to makkeda 150 juta di maharna. Nappa dibalancana 20 mi juta, de na marigaga. Kenapa? Karena mahar itu milik mutlak anak. Dega wedding balanca iya ko tania alena. Makanya itu di mahar de na wedding rewa. Namo misalnya na purana akad nikah, namo de napoji lakkainna de to na wedding rewa. Iya dibalancae, wedding naparewa tauwe. Ko makkedai macai na mappangewa na parewa dibalancae, wedding rewa, tapi iya ko mahar, tidak. Ndak bisa itu, na purana akad nikah, selesai. De na wedding nala pemeng. Nah, itu ampai mestinya itu mahar itu berharga. Iya, ulaweng. Sakangi na emas, paling makanja ulaweng. Pamega to tu tau pake mahar maddupa-dupang. Iya, kalau saya lebih baik emas. Kalau pakaian sholat lebih baik dihindari. Aja nako mappabottingi tapake pakaian sholat sebagai maharnya. Sebenarnya itu pakaian sholat sebagai mahar, satu setel pakaian sholat, itu ada juga bahayanya kalau menurut ulama yang ini. Misalnya makkeda iyaro pakaianna sujjadanna gana napake lakkainna massempajang, itu kan jadi masalah, dianggap ghasab itu, walaupun ada yang tidak sepakat dengan itu. Ada ulama menganggap itu ghasab, nasaba itu milik mutlak istri. Makanya ko iya ulawengnge nah, ko makkeda satu setel emas, itu yang bagus. Iya. Mestinya dirubah itu. Iya, aja na dibalancai masoli, tapi mahar. Supaya anakta itu dinilai dengan harga yang mahal. Iya. Apa iya tu ko siddimi pake sempajang, de na masoli angka na anakta tu. Maka sempo de tu lagi na 1 juta. Iya kare. Itu. Maka sempo. Ime tu dibalancai, maka soli, tenne de nangka kia tu sitongenna. Apa alena matotu lettu memmanrei, apa alena bawa tamu. Makanya sebenarnya yang harus mahal itu mahar. Iya. Makanya itu sebenarnya begini, di dalam ayat itu kan mahar itu ndak boleh kembali, Pak. Maka ketika engkau mentalak istrimu itu kan tidak boleh kau mengambil maharmu kembali. To, mage nasaba mahar itu besar nilainya. De na mungkin makkeda de na dimuala kene masempoi angkana. Iya kene makkeda 1 mi juta angkana, namoi parewa ka de to na mereka kada magampang itu. Karena mahalnya mahar dulu sehingga tidak boleh mengambil kembali karena itu besar nilainya. Iya makkokkoe barubai mahar e maka sempo nappa dibalanca liwa solina. Itu terbalik itu. Ini makanya saya pesankan ini. Upasengngi, apalagi mega-mega mau pakalolo. Jadi anakta ko engka anak dara, tapodangi makkeda aja mau masela di balancana, tapi maharnya itu emas. Iya ko makkeda satu setel, makkeda 20 garang, kan 20 juta. Kan begitu, 30 garang, 30 juta. Itu dinilai dengan mahal. Iya. Dipakalebbi istilahnya. Tennia itu dibalancai ko meki pakalebbi te bukan, tapi mahar. Karena itulah dinilai anak kita. Iya. Nah, makkiro. Ini yang penting saya sampaikan karena banyak kekeliruan. Nah, tassalai batena pahami. Jadi sunnahnya napegai, nappa wajie napariawai. Padahal mahar itu wajib, uang belanja itu kan sedekah aja. Nah, ini padahal namo de gaga iya tu dibalanca, yang penting engka maharna. De natama sara iya tu dibalanca de. Yang masuk sara itu di dalam agama kan wali, saksi, kemudian mahar dan ijab kabul, iya itu tama. Degaga tu makkeda di menre erang-erang, degaga iya tu. Degaga tu makkeda, ndak ada. Yang masuk itu kan yang pokoknya itu. Nah, ini yang penting saya anukan. Kemudian, kenapa wanita magi makkunraie nasuroki nilai dengan emas? Tennia je tu bawang tau bottingnge dengan maharnya itu disuruh nilai emas. Namu iya tu anak-anak ihakekaiye, uluanna iya tu memang dinilai dengan emas. Dan ini juga jarang. Iya ko mahakekaki, tappa iya mitu, mega ka tau matoa ko anakna tappa napabbulaweng to. Tappa napabbulaweng sukku ko makkunrai. Tappa napanganti-ngantinni, napappottoni, napacicci, napaddante, bahkan namo ajena maddante to. Gitu. Bahkan saya pernah baca dalam satu kitab hikmah bahwa anak-anak itu hendaknya tidak menggunakan emas kecuali umurnya sampai 14-15 tahun. Jadi, 10 pi 4, 10 pi 5 taung anak-anak ini pabbulaweng. Engka to pake tu makkeda nanti anak itu balik baru pakai emas. Na makkunraiya, tania ronewe. Makkunraiye. Magai karena iya tu ulawengnge engka to bahayana. Karena maktron emas itu mempengaruhi darah. Makanya tu makkunraiye amang menggunakan emas karena dia haid setiap bulan. Jadi sel yang dirusak itu keluar bersama dengan darah kotor, darah haid. Makanya tu makkunraiye de namarigaga pake ulaweng. Iya aroanewe ka de na haid, makanya de napake ulaweng. Iya makkiro. Itu hikmahnya. Jadi makanya tausahakangi iyaro nana aja ni pabbulaweng dari awal sitongenna. Ya ko meki malengi mitta doi docilinna aja na ulaweng. Tapi mega tau, anak kita itu yang mestinya iya ko jaji ka ko makkeda akikah, ayaseng akikah, nomoro siddi yalengi aseng. Alengi aseng. Makkeda kega aseng makanja, iya aseng makanja, iya engkae mancaji paddongeng. Iya ko aroane anakta, makanja ladda ko engka asenna nabitta, tama. Ko aroane. Tapi iya ko tania asenna nabitta, tatari Abdu de namarigaga, hamba, Abdullah, Abdurrahman, iya, Abdul Malik, Abdul Ghaffar, hamba itu. Iya ko Muhammad atau Ahmad, kan engka haddese makkeda nigi-nigi mappunnai tellu anak aroane, na tidak ada kata Muhammad dari salah satunya atau Ahmad, pakada jahilah. Maka iya tu anak-anak e pasti engka ciddi lao salah. Engka ciddi ko tu banta tongeng. Cuma kalinga baca, lao pero istilahnya nasa tomatoa riolo. Makkeda dena lao tau. Makkeda iya nengka anakmu tellu aroane, na depa gaga kata Muhammad salah siddinna atau Ahmad, maka pasti salah siddinna engka ko tu lao pero salah siddinna. Itu bahayanya. Iya, makanya ko talengka anak taroane makanja, talengi Muhammad. Iya. Jadi, kasih Muhammad, kasih Muhammad siapa saja, yang penting Muhammad. Iya. Sebab itu asengnge paddongeng. Jadi, aku iteppu asenna selalu menjadi doa. Jadi, iya tu penting usampaikan, nasaba iya to siasengnge makkokko aseng artis mega. Engkani Michael, engkani korona kiringang aseng. Iya. Mo wisseng na baca de to. Iya manenna. Jamaah dari Papua yang kirim nama itu, Kak, ni kena senna. Iya, jadi makanya saya wasiatkan anak-anak kita itu penting. Makanya sengnge akikah itu menggunting rambut, na mega tau, Pak, maggoncing ulu, na goncing cedde mi. Padahal itu mestinya dicukur habis. Aja memang toga tasesa namo silampa, paccingi memang toi. Apalagi makkokko ala cukur e kan pede canggih ni. Engka na iya tu pakewe batterai. Engka to iya tu pakkallu ceppi e kan manyameng iyaro. Itu ditimbang. Jadi kellu iyaro uluanna nanae icukur habis. Saba engka penelitian biasa ubaca hasil penelitian, Makkeda iyatu ulu simulanna nanae engka metto virusna. Iyatu ampai toli mamminnya. Dena me marakko. Toli mamminnya. Iyatu engka to ko linrona nanae biasa mabolo ko sara'na, makkedami di wette-wette. Itu pelapis supaya virus itu meresap di situ, tidak masuk ke ubun-ubunnya. Ah, iyanaro ampai ganna, gangkapi pitungngesso tu nallelle iyaro. Jadi leggani pangamanna. Makanya akikah itu disunnahkan di 7 hari kelahiran. Jadi pitungngesso jajinna isunnakangngi hakekai, yasengnge hakekai itappa toni ulu'na, laiyaleng toni aseng, kemudian menyembelih binatang. Iyako olokolo, bembe, domba. Itu bembe, kambing, domba. Itu seluruh situ. Sapi, degaga secara mutlak tu ko haddesa e makkeda mengakika anak menggunakan sapi. Tidak ada. Bembe mi atau domba. Iya ko aroane ko tullei dua, tullei. Iya ko makkunrai ciddi. Tapi iya ko de tamampu dua, ciddina assamato. Makkedami Nabitta lebih afdal kalau laki-laki itu dua, tapi satu tetap sah. Jaji aja tapaksakang ya, makkeda mesti dua. Makkeda depa niakeka nasaba depa nulle malliang bembe dua, ciddina telli. Bagi teman-teman yang baru bergabung di channel Lahaji Bugis, selamat bergabung. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe, dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita dan kepada kerabat-kerabat kita. Semoga kita mendapatkan amal jariah karena telah membagikan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Ah, yang penting nadapi umuru'na, iyana lebbi mo sitaung, insya Allah bisa dipakai. Lebbi ni sitaung. Ya ko makkeda kambing kacang berarti bembe donggala. Bembe donggala itu ko makkeda kambing kacang itu bembe donggala, yaitu bembe donggala 7 bulan bisa ada yang membolehkan. Jadi ya ko ya sesa sitaung mana lebih. Jadi memasuki tahun kedua, kadi aljisu. Makanya iyaro bembe'e, ko aroane dua, iya ko makkunrai ciddi, tapi ko de tamampu ciddina, makkunrai aroane pada-pada, tetap sah satu. Kemudian saping wedding napalaba berdasarkan penjelasanna ulama fikih. Niga pendapat? Pendapatna alena pangulutta Imam Syafi'i. Apa alasanna? Engka haddese'na Nabitta makkeda, angke'na siddie saping pitu bembe. Iyanatu ampai ko makkarobai tauwe, wedding pitu tau tama, lalenna siddie pitu aseng, lalenna siddie saping. Iya ko bembe ciddi mi aseng. Engka makkiro. Dan itu nilainya begitu. Ah, iyanaro ampai makkeda iya ko mahakekaki na sapi tagere, itu boleh untuk mengikutkan orang. Kamma nenena depa niakikai, ambo'na de topa namanessa, namiakikai appona, patama toni ambo'na, patama toni nenena, patama toni appona, nappa sapi tagere ciddi. Kan bisa. Iya, ko de namanessa makkeda pura, Pak. Iya to matoatta riolo mega de niakikai. Engka makkeda cera luttumi, apa luttu paccera'na. Manu bettuanna cera luttu kan manu. Apa de naluttu bembe. Ina tu ampai makkeda cera luttumi bettuanna napodangi makkeda demi je tu gaga na maka jaji makanya manu najo igerera ko yang penting mappaddarai. Ya makkiro. Itu sama de meto na mampu. Ah, na iya tu ko akika, tellungngesso mi sunnanya, tellungngesso mi sunnah. Nomoro siddi pitungngesso jajinna. Yang kedua, 14 essona jajinna. Yang ketiga, 21 essona jajinna. Iyamiro sunnana akikaero. Jadi 7 hari kelahiran, 14 hari kelahiran, 21 hari kelahiran. Jadi, tapi iya ko malliwenni tamani assara'e, dena to mabbilang esso iya tu, mattekkani bajanna. Misalnya lahir sudah asar, abbila bajani, engka lalo tau panrita makkeda yang penting lesang essoe. Engka yang penting lesang iya naliwenni loroe, tamani loroe, dena mubilang iya tu essoe, pattekkani baja, karena bulan itu sudah masuk. Iya, dena pada ko hari to, iya ko hari kan tette 12 pi ko wenni. Natekka. Iya ko bulan tidak. Bulan itu muncul sesudah duhur. Pergantianna. Jadi arewe to, iyanatu nengka makkeda, iyana lahir sudah asar, misalnya esso Sining assara najaji, aja mubila Siningi, abbila Salasa ko. Iyana riaseng mappaggenna esso. Itu, nasaba magi nakkeda nappaggenna, apa de nagenna, iyatu esso sipolomi, jaji de nibilang, ipattekkai. Iyanatu nengka malai aruwa essona. 8 hari kelahiran dari hari kelahirannya, nasaba de memettoni bilang esso jajiangenna, Pak, malliwenni. Makkiro. Iyana riaseng mappaggenna esso. Megapo tau tette 10 elena jaji anakna, mappaggenna esso elena napalliweng, de nappaggenna esso, mappallebbi esso yasenna tu. Apa sanroe mareppa. Itu jadi penting saya sampaikan. Jadi, misalnya esso Sining najaji, ele, ibilanni Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Aha ni akika. Makkiro. Iya ko Sining arewe najaji, pura sara, aja tabilangi ro Siningnge, langsung Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Jadi makkiro. Makkeda iya ko de to sempa pitungngesso pammulanna, tambai si pitungngesso. Sining, ka, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Nala si Sining. Iya ko de mopa tasempa, tambai si pitungngesso. Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sattu, Aha, Sining. Sining pemenna Sining. Nala si. Jadi, 7, 14, 21. Nah, iyaro. Jadi, ko to memang hakeka. Jaji aja takkeda, "Wae, den sempa ko hari katujunna nasaba depa nanu." Tambai pitungngesso. Minggu pemenna pi. Iya ko de mopa nasempa, tambai si pitungngesso. Makkiro. Aja tali kada 10-na, rogiki. Tapi essa akekana ya. Engka anak tajaji nappai tellungngesso jajina tame hakekai. Essa. Essa, namo jaji iyatu elena tahakekai arewenna. Essa, demi tacciori sunnana nabitta. Makkiro, tapahang ya? Aja takkeda mua manrasa nak tu iya. 10 apa sona nappa akikai, essa akikata. Yang penting terpenuhi tadi itu syarat-syaratnya, makkeda maggere bembe ni, nalenni asa, nakelluni uluanna. Nah, makkiro. Iyaronna ulu'e laipasipulungngi, nappa itimbang, nielliang ulaweng, nappa ulawengnge yassidekkang okko tau kasi-asie. Iye, tennia die, aja na dui a, ulaweng. Jadi telliangngi ulaweng, iyako tellu mi kaca, tellu kaca. Iyako dua, lima mi kaca, lima kaca, iyako siagi-siagi tana'na, iyami ko makkedai lima kaca nameki pagennai siddi garang. Idi mani, pa 10 je kaca di, siddi garang, siaga? Ha? De, anue, siaga kaca napa ciddi garang? Iya. Makkunrai itu biasa misseng. 10 to? Iya. Kayaknya kalau nggak salah itu 10, kayak 10 kaca, siddi garang. Iya. Jadi, iyako makkeda lima kaca, pitu kaca, nameki pagennai siddi garang. Kan nissa tu pabbalu ulawengnge. Iyako loni makkeda tatimbangengnga, pasti natimbang itu, nappa naleng ulaweng, napasittanai. Iya. Nappa kada makanja ko ulaweng yang tinggi anunya itu. Iya. Ulaweng aga je sana ko matanre 22 ya? 23. Oh, iya. Jadi ulawengnge itu talengi, tapi engka tapina. Iya ko de tamampu naseng nabitta ulaweng, salaka. Ko de natulle, de nagenna dita talliang ulaweng, iyaro lima kaca. To, bettuanna sitengnga garang i de tulle malliangi nasaba de nagenna dita, makkeda nabitta, salaka. Jaji mesti dinilai. Yasengnge salaka aga jero? Perak. Perak ko makkedaki perak to, ai masempo ni perak e, siaga mi alina perak e. Masempo mi. Jadi onro pentingna. Jadi iyaro pokok sitongenna. Iyopo idi mahakeka, ikellu mo ulua nanana'i patama ko kalukue. Tau goncing, nappa patama ko kalukue. Anu jero sennuangeng, tafaul. Sebesar sennuangeng to? Magi-magi wija-wijakku nasipa kaluku. Makkiro. Pa itu kaluku e, kenro-kenro ituwo. Dega de nakkeda wiring salo, wiring aga tuwo maneng. Iye, okki coppo'na bulu e tuwo to. Bettuanganna kenro-kenro monro anakku tette inangka madeceng. Dega kampo nonroi de na madeceng. Makkuami tu akkattana. Kemudian yang kedua itu kaluku e mappammulai ure'na gangka cappa'na makkeguna maneng. Bettuanganna mammagi-magi wijakku matu iya napakkeguna kasi masyarakat e. De nalao salah. Makkitu tafaul, sennuangeng asenna. Iyanaro napari pertama ko kaluku e. Kalau sunnahnya itu tidak ditimbang memang toi. Iya. Pa iya tu sibanna kaluku e sirup mi siba es batu. Itu, tania ulua. Iya. Jadi, itu penting ya. Kemudian biasa tu rampe ko makkeda iya ko asa yalengi nanae, makanja tu ko iyaro asengnge diistiharakan satu-satu. Iya. Kanja ko tellu aseng nappa ta istiharakan. Bisa istihara bil Quran, bisa istihara bis salah, atau lai anu di istilahnya iparengkalingaiang, bacangi salawa, nappa bere sellengi wija, nappa teppungengi riasengnge. Kegi-kegi nonroi micawa cabberu nanae, makkeda to panrita iyanatu. Nala sennuangeng tu iyaro. Makkeda insya Allah itu sicocok iya tu asenna. Iya, sebagai doa untuknya. Ko engka aseng mutappuangengi naterri, makkeda aja molengi. Itu ya. Jadi begitu, yo poi di, tappa indokna, ya anu, Michael itu. Apa? Jadi kan begitu. Mestinya itu yang berupa doa. Jadi, cuma memang aturannya makkokkoe, nama itu kan harus tiga suku kata ya. Iya. Tellu aseng, tellu pa makkokkoe wita, itu aturannya di KK. Kemudian, iya ko to mabbicara agama, mappammula yo korona, engka tu pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda iyaro nabitta, ambo'na nabitta, aroane malempuna makanja ampena matanre siri, indo'na nabitta makkunrai matanre siri, kemudian makanja akhlakna, najagai alena. Aroane makanja siruntu makkunrai makanja, sehingga jaji nabitta itu beradab. Akkiada. Iyatu nakkeda gurutta, iyatu makkunraiye mappabbati, welarengnge mappabbati, artinya keturunan itu memang penting. Iya. Biasa iya, Pak Bu, utalusuri. Makkeda biasanya ulama-ulama memang itu, tapi agak lain. Jarang nguruntu, jarang, tapi engka mo. Jarang nguruntu, biasa tau panrita, anaknya juga jadi ulama. Jarang, agak jarang itu. Engka mo dua tellu. Tapi iya mega itu runtu, tau panrita ambo'na, nanti cucunya. Iya. Appona pa tu biasa nappa engka mancaji to panrita. Itu. Iya. Biasa utanai, engka biasa ada ulama itu, termasuk dia tahu ilmu hikmah, utanai makkedaka, magi najarang wita anak kiai mancaji kiai, kadakala appona pa. Engka satu anakna mancaji ustaz, tapi de nulle padae. Tapi iyako appona maderri matanre. Makkedai, iyaro ana'e, engka mopi ambo'na jagaiwi. Iya. Jadi dijaga keturunannya. Makanya nanti di cucunya muncul lagi itu. Iyanatu ampai, biasa tu appaggurungeng makkeda ko millau doangngi, aja na anakta matti illau doangeng. Illau doangeng iya keturunanta. Iyanatu nakkeda, "Selamatkan anak-anak dan keturunanku. Jadikan anak-anak dan keturunanku sebagai ulama." Begitu. Tillau mettoi. Aja takkeda, "Engka ga lalenna." De, iya nana cinampa mo. Iya tapasituju mo ko agamae engka lalo tau de nasikola pesantren nancaji ulama. Ada, termasuk kan kalau kita kenal itu Buya Ar-Rasyid Hasyim, dia kan bukan dari pondok pesantren. Buya Ar-Rasyid itu bukan dari pesantren, itu dari sekolah umum. Cuma pergi ngaji ke ulama. Makkiro. Jadi aja takkeda maega anak pesantren lao amporo. Aja takkeda. Iya, tidak. Jadi doa itu penting. Doa. Tapi engka tosi tu barakka'na pesantrengnge nasaba purai naggurui agamae. Iyana pura mo naggurui agamae tissa tettani sarenna. Iyana ti ampai makkedaka, pappesantrengngi anakta, namollo pero ko massu pole pesantrengnge, namelo sadar, naisseng, nasaba naisseng bacana sempajangnge, naisseng paddoangengnge, apa pura mui naggurui. Iya ko tau de nengka nassikola agama melo sadar, pekko carana melo sadar, na nappa tu memang pappamula peamengnge. Ya makkiro. Iyanatu pentingna sikola agamae. Iya ko makkeda de nulle lettu SMA, namo sanawiyah mi. Iyana sanawiyah na SMP na, patamani jo pesantrengnge, ku 2 taung mi okko tu nalari, engkana nalolongeng tu, masa mana okko tu 2 taung na dega nalolongeng. Naka makkiro. Iya namo sitaung mi, namo 5 puleng mi, nappani engka yappewang okko sori monri ko tapatama okko pesantrengnge, makkeda pura mia tu puang upassikola agama, lena to mia tu lari. Naka makkiro. Iyo, moko de nangkai pasti naewaki, nakkeda de metto, napalesse-lesse ma. Nasuro maklokko, nasuro maklokko, manrasaki. Iyo, moko komi pesantrengnge, selesai urusatta. Nappani ko tapatami pesantrengnge, anak taja takkeda, lari kamai je ro matu, lari ro matu, aja. Okko Puang Allah Taala tatitip. Iya napatami pesantrengnge, rewani massempajang sunna. Massempajang sunna hajja tillau doang, eh Puang, engkai tu anakku titip e. Tapappadanga anakna Ibrahim wettunna nasalai okko Makkah. Iyaro tillau, nappa tabaca doanna Nabi Ibrahim. Iya ko tataroi anakta ko pesantren, massempajang sunna memang iko rewaki. Tasarahkangi, makkuami tu Nabi Ibrahim, nasalai anakna okko Makkah, de gaga, gaga koro padang. Iyo po tu ko pesantren engka mua gurunna. Iyaro indo'na lollong anak, de gaga tau. Pellelli-kelli de gaga, bung de gaga, wae de gaga, anre-anre. Nasalai okkoro, maka tasedding. Iya. Tapi karena ketawakalannya kepada Allah millau doang, iyanatu nillau doang, iyanatu doanna Nabi Ibrahim. Engka tu, "Rabbana liyuqima shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi." Engka, appa tu doanna Nabi Ibrahim. Engka salah siddinna doanna Nabi Ibrahim, iyanatu nassabari namelo maneng tello Makkah. Nah, alena millau iyanatu sininna bua-buae, engka maneng rupanna ko tu, na dega tu okoro, karoma mi tu, engkani apelle, engkani panasae, engkani salae, na dega sala ko Makkah, okko mila sape. Magina tu, kaju panasa na paribelle tauwe engka maneng, na makko mani batena, patugas okko bandarae, patugas okko imigrasi, tahangngi makanangnge supaya de na bebas tama. Ina lettu mui bajabu e, lettu mui. Engka maneng mui lettu. Na makko mani batena. Magai doanna Nabi Ibrahim. De metto nulle lawai. Na doanna Nabi Ibrahim laba maneng. Iyanatu tau polewe makkatasakamai makkeda, yase pia tu cinnana melo rewe na iyatu tau de na pole. Nasaba magai nalai doanna Ibrahim. Makkiro. Jadi, iyaro tabaca, iya tapatamai sikolae anakta. Namoje tania pesantren, ko ka sikola tonroi patamai sanawiyah, agi-agi ko tue, tonroi patamai, assempajang sunnakang, inappa tillau, idi mi puang tu makatenni toncina atie, engkero wijakku meka mite madeceng, tapattettakeng atinna koro, pacenningi atinna, talengi dalle okoro, lete dalle, idi mani murusi Puang. Tasarahkangi apa tenna idi punna. Makanya anak itu bukan milik kita, tapi amanah dari Allah. Makkiro, jadi aja takkeda ya punna, de. Iyanatu ampai ya ko mate wije selesai. De gaga nasaba natitip memang tomi. Padami ko laowi mala pante ninrani attari wae, selesai ni mupake mala wae, aleni pante na tau ya pak muinrang memang mi. Anak-anak kita itu resona maderri nangka poleangengngi dalle, napinrengengmi tu Puang Allah Taala, ya ko nadapi wettunna rewe nala, de, ndak usah pusing. Itu ampai makkeda tau panrita, yang penting mupattuju de tennia ti ko punna Puang Allah Taala mi. Iyanatu ampai doa menyerahkan itu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Nasaba asemmu Puang Allah Taala, asetta Puang, onroi mappasanre, ala nafsi, aleku he. Wa mali, waramparakku he. Wa ahli, nennia sininna keluargaku, okko maneng midi. Selesai, de tamala saulu. Iya mi ko makkeda kayak, magani anu, magani anu, kalau kayak gini, oh, malasa ulu memang. Gaga namo lakkai na dapat diri toluna, kega sila tu, lao kega sila, oh. Iya kan? Apa de tasarahkangi? Nasiaga ki kemampuatta idi. Gaga ko lao wattanni na lao timoreng tai de na tasiruntu. Maderri aga pada-pada lao timoreng na lengkongi. De tullei, makanya serahkan kepada yang tidak pernah luput penjagaannya. Na Puang Allah Ta'ala mi. Iyanatu ampai ko to mejjoka kaya to miti baca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala. Ka Puang Allah Ta'ala to mitu. Apa de je tu gaga? Maderri atau engka tau de na bala na buang. Engka to tau mabbala cia buang. Itu, makanya, kaka makkoro. Jadi, aja takkeda mabbala na tai buang na de na bala de. Nasaba isaraka lako Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangengnge." Iyanatu ampai Nabi Ibrahim, makanja wettunna melo ya lempara tama pie to, apa makanja tu tawakal Nabi Ibrahim, anakna nasalai bawang, lollo baine, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wettunna melo ya dempara tama pi, de na masussa. Iyanatu nakkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula." Puang Allah Ta'ala memang tomi nasarahkan. Makkiro, iya ko tulle pake iyaro insyaallah. Ini paggalung iya toro tapake, aja takkeda de, assokko makanja. De na tuju balao mati, de nanre balao. Tapi nanre si manu-manu. Gaga. Nalai serrang ako mai, de, pokoknya serahkangi. Iya tassempajang sunna mo. Nakkeda, tappa tatitipi akkibuaki MOU lokko Puang Allah Ta'ala. Akkibuaki MOU, Puang. Engka iya mile tea dalle'ku he, urennuangengngi. Tapassalamakeng apa nangka wedding upake ko agamae engka ro wija-wijakku massikola. Tatitipi, akkibuaki MOU. Iya ko makkibuaki MOU, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, atakku iya pe narennuang jagaiang." Selesai. Aja ta malasa ulu. Makkiro. Upo to makko ko jago, naseng racunga ko makanja. Ya, na racunga pico-pico, bosi loppo, cia paja, cia mate. Gaga. De na paja makkompa, makkompa, sisenna narakoi resana, nappai bosi loppo. Jadi ga, iya tu paddoangeng, makkuamiro, tawakal. Karena bukan kita yang mengatur alam. Puang Allah Ta'ala mi, iya na makanja mo. Saya tuh jalan aja, Pak. Biasa saya kasih tahu, "Enggak, jalan aja." Istilahnya biasa makkeda dega perhitungan. Saya tuh pakai perhitungan tawakal aja. Selesai. Pokoknya ya pajokkai, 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 selesai. Saya tidak anukan. Makkedaka, ko topa siro Puang Allah Ta'ala murusui. Walaupun nanti kita harus berpikir, kuncinya di situ. Jalan saja. Nasaba magai, yang penting agamana Puang Allah Ta'ala yurus. Kaya ko to maggalung, nainiakang untuk keluarga wija-wija, itu agama itu, Pak. Nasaba makanya Nabitta, "Man kharaja fi bait," nigi-nigi tau salai bolana, lao sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk istri dan keluarganya, maka dia berjihad di jalan Allah. We, itarima tu paddoangenna. Iya tu paggalungnge sitongenna, Pak, makanja ladde. Maka tanre tawakal, napa de sekada siaga karung naduppa natuli lao galungnge malao lisu. Iya ga tau missengngi makkeda seko uduppa. Iya PNS naissa makkeda seko gajiku matu ko tanggal 1. Iya paggalungnge de dissengngi. Nanre gaje balao, nanre gaje ulle, nanre gaje cella pance. De to gaje nalai serra, de gaga. Betul-betul tawakal. Iya, iya opo PNS manessa, iya tanggal 1 mattarimai. Kalau mana mau aku tanggal atau itu lima peddi ulu. Iya kan, makkiro, tapi de to nakko maneng PNS. Iya. Iya, apalagi ko pensiunan, makko maneng. Iya, jadi itu kuncinya. Tawakal, anak-anak kita serahkan. Diri kita serahkan. Ya ko tulle ya itu, insya Allah luar biasa itu. Apa iya mitu tau pusing tuli mappikiri e? Itu tau pusing. Nah, iya tomi tu lasai, pole ko mi pikirangnge, tatanaini gare, aga penyebabna jantungnge? Stres. Aga penyebabna lambungnge? Stres. Iya, okko mena kata stres. Makin, jadi biarkan saja. Taruh Puang Allah Ta'ala matoroi. Na makkeda moki tu bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala idi kusaraka po la haula, de gaga elo ulleku kecuali ele ulleta mi Puang. Selesai. Iya ko engka gaga turusu na cia selesai, makkeda pasti iyana lebih madeceng naseng Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Makanya meki mappammula galung, meki mappammula bola, assempajangengngi. Apa de tu napada-pada maneng lete dalle e sibawa decengengnge yola, de napada-pada maneng. Aja takkeda sicoco ro stasi e toro meola, belum tentu. Belum tentu makkeda makanja nola iyanu meto ka mole, belum tentu. Apa pada laingngi aja tu mambela, pammengngena, sigande motoro lo mammeng, okko matiro tu dada dempara mena cidi toli pala, cidi cia pala, padahal sigandengi. Aja takkada pada-pada cidi toli masitta pala elena dena bo dega be pitto imenna. Padahal pada-pada joka papakkinanrena mena pada-pada muiya, ko matiro na demparang. Magai lete dalle e dena pada. Jadi jangan mengatakan pekerjaan sama, nasib itu sama, ndak. Pada mui passakki buah sarang wale. Engka makki buah sarang wale, tokkemi na burung gareja tama. Moni maka rukka, rukka, rukka i masigi e, de gaga bettama. Engka to tau maka mi pance na tama, maka karena rezeki aja begitu. Makkeda metoi Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle atakku iya wakkelorie." De nakkeda, "Walengngi dalle iya majjamae." De. Cuma iyako engka dalle nalengngi nasaba to makkareso, keadilanna Puang Allah Ta'ala asenna. Adele'na lokko atanna, nasaba majjamae nialeng, itu keadilan Allah. Tapi iyako nalengngi dalle na de to makkareso, tania meto karesong. Napura pattentu dalle'na to jaji, makkeda gurutta Kali Sidenreng, "Majami ko de muakkarea-karea." Apa wettunna Maryam najajiangeng Nabi Isa, pas jaji Nabi Isa ko Baitallahmi, isuroi rongko karoma. Tuh. Karoma loppo na tau masilalona mimmana. Pekko carana lao narongko namo limanna de nulle kedo lakka'na mi nagesokangi na taddenna. Tama gakkalatta tasaddi makkeda iyaro karomae taddenna nalakka mi gesokangi, lai leppo lagi de name taddenna. Magai makkedai gurutta de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki tau cai makkareso. Tennia galakmu melo nita, tennia watanna iyaro. Aga pale leteannami. Iyako makkaresoki aja nipassa. Oh, mattassila tu tette 12 wenni. Itu kan sorora ka patakkanci motoro'na. Gaga. Itu, tapi de to gakko de gaga. De. Tamani wettu ini. Tamani kapa, Bu. Iya. Oh iya, 9 menit yang lalu. Tabe, engkau nak pakkutana tamaro nakiringanga Pak Bahar, makkeda, maga hukum nero mangeppi e sibawa maddumpu e? Itu tidak ada hukum agama itu. Tapi ya ko sale keyakinatta, bahaya. Tapi iya tu maddumpu e sibawa mangeppi e, aga ipake maddumpu? Iya tu sininna paddumpu e pappadde hama. Tanaman pengusir hama. Iya tu mangeppi e. Biasa wacciori anunna pertanian, okko penanong e. Likkua, serre. Iya manaro nanampu. Onyi, nappa iyaro nangappikang itu untuk mengusir hama, tapi dia tidak membunuh hama baik. Iyami hama makkasolangnge. Jaji iya tu sitongenna mangeppi, iya ko iya aja na tangappikangi, demi ga komporo biasa. Nyampe mangeppi tauwe, iya ko iya takkomporokangi. Ka biasa de gaga komporo. Agami pe napake pangeppi mi, apa namo iya tu nangoe de toni komporo, lai timpo mi. Engka tu lai sero mi, lai sero nappa lai bawa lokko wirinna pi tauwe ni attattukang nappa inampu. Nappa sila sero i, lao dapi mopa. Iya tu pangeppi e, sininna iya tu tanang-tanangnge napasigarue tau matoatta biasa naisseng makkeda ini yang tidak disukai hama. Nasaba de gaga. De namarigaga itu, dan itu tidak merusak karena bukan bahan kimia. Iyami ko makkedaki, iya ko de nieppi asewe taddengi sumanga'na, salai. De nakko, de nirumpu ase, makkomi tu. Makkeda engka to tu makkeda mappammula. Magero mappammula. Iya tu mappammula disunnahkan memulai sesuatu narekko engka melo yanu, cuma aja na sala-sala bateta mappammula. Assempajang sunnani okko bolata, sempajang sunna sukkuru, idi nalao galungnge, bacangi salawa, bacangi suratul Fatihah, tasapu-sapui aseta, nappaki millau doang ri Puang Allah Ta'ala, nappa tillau asalamakenna, tillaui barakka'na, nappa to mabbismillah ni pammulai, nappa surate pammulaiangngi, istilahnya kada jamani, purani upammulai. Iya ka makkiro, de aja na tauwe tasuro. Idi na, iya miko de tissagi tasuro ni tauwe. Engka makkiro. Itu sebenarnya kuncinya. Maega tu, iya ko meki mappammula, pammulai ipaneng, iya ko me pammulai tanang. Kami baca itu. Baca ayat kursi. To? Nappa tabaca bismillahilladzi, aja takkada bismillahilladzi, akkadaki Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nappa tabaca ya hayyum ya qayyum, ya salam, nappa mabbere sellengngi, bere sellengngi, makkeda gurutta bere sellengngi tanae, bere sellengngi taneng-tanengnge, bere sellengngi nabitta. Nasaba iyatu tanae pole okki Nuru Muhammad, iyatu taneng-tanengnge pole okki Nuru Muhammad, namu iyatu wae pole tokki Nuru Muhammad, nasaba de gaga-gaga pancaji de na pole okko nurna nabitta. Sininna iyatu olokoloe pole okko manengngi Nuru Muhammad, bere sellengngi, nappa mupodakka napassalamakeng Puang, tapatamani, selesai. Kan makkomi tu. Aja na, ya dosa tengah-tengah tanah, ya dosa na pole lagi, aja na makkutana maneng gitu. Asanna tanah pole lagi, asanna kau, aja na. Iya, apa engka tu sikirina, namo tu olokolo engka mana tu sikirina. Cukup bacakan salawat. De naga coy ko salawat. Ini lu tabaca. Saya kira itu ya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video ini. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik. Dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, agar kita termasuk kepada orang-orang yang mendapatkan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan dan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Semoga bermanfaat bagi kita semua, khususnya kepada diri saya sendiri. Mohon maaf bila ada salah kata yang kami ucapkan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.